Di dalam dulu ah. Tang, lu tolong jagain warung bentaran deh. Emak mau angkat jemuran dulu. Ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf. Waduh. Itu kacamata yang lagi dihebohin itu ya, Tong ya? Apa? Boleh, Pak. Tapi mesti ada imbalannya. Ini saya nggak punya apa-apa, Dek. Cuma bantuin orang yang aja pakai imbalan segala, lo madut lo, mata duitan. Berisik amat lo, demak. Salam. Bang, ada yang bisa saya bantu, Pak? Ini Bapak mau nyebrang jalan, minta tolong tapi mereka nggak mau bantuin, Tong. Ya deh, sini biar Tong aja yang bantu. Ah, ikut campur aja urusan. Cari muka. Dadah, Pak. Assalamualaikum. Ya, Pak. Udah sampai, Tong? Udah. Terima kasih ya, Tong. Terima kasih. Udah, Bapak tenang aja. Sekarang udah nyampe di seberang. Tunggu dulu, Tong. Bapak mau kasih sesuatu buat Entong. Nah, ini, Tong. Tong. Ini nih. Sini, Pak. Itu bukan kacamata sembarangan. Kacamata rahasia. Kalau Entong menggunakan kacamata itu, akan mengetahui rahasia orang lain, Tong. Tong, lu dikasih kacamata sama bapak tuh. Kata nih Bapak, ini bukan kacamata biasa. Ini namanya kacamata rahasia. Yang bener. Iya, kalau misalnya Entong pakai nih kacamata, Entong bisa ngelihat rahasianya Abang. Sekarang coba lu pakai kacamata. Lu buktiin lu bisa nggak tahu rahasia gue? Pusing, pusing hidup zaman sekarang. Apa-apa serba naik. Beras naik, minyak naik. Kalau udah naik kagak mau turun. Itu yang bikin gue bingung. Gaji sebulan tinggal 300.000. Mana cukup buat di rumah? Pusing dah gue dah. Tahu gimana caranya nih. Gimana, Tong? Abang itu lagi bingung mikirin harga beras naik, minyak kelapa naik, semuanya serba naik. Tapi gaji abang kagak naik-naik. Wah, bener-bener hebat tuh kacamata, Tong. Dia bisa tahu rahasia gue, sampai gaji gue dia tahu. Kata nih kakek kan kacamata rahasia, ya kan? Bapak-bapak yang tadi kemana tuh ngilangnya? Cepet banget ya. Waduh, Tong. Gue jadi merinding, Tong. Kenapa lu, Peh? Kok kelihatannya lu sedih? Kagak nape-nape, Tong. Ini rahasia Ipe sendiri. Ipe kagak mau cerita. Oh gitu. Entang jadi penasaran nih. Tong, lu minus ya? Entang kagak minus. Tapi ini kacamata rahasia. Jadi kalau misalnya Entong pakai kacamata ini, Entong bisa lihat rahasianya Ipe. Masa sih? Iya. Coba deh lu lihat gue. Mana kerudungan mak? Mak taruh di selorokan, tiba-tiba mana Ipe tahu, mana Ipe tahu di rumah ini siapa lagi kalau bukan lo? Ih, mak asal nuduh Ipe terus sih. Nyebelin. Nenek, ya kerudungan gue ya. Mak, mak nyari ini kan? Nih. Nah, bener kan lu yang ngambil? Buktinya lu tahu ada di mana. Emak yang pikun. Emak tuh naruhnya di gantungan baju. Oh iya, emak lupa ya Allah. Makasih ya. Emang lu anak baik lu, Pe, lu. Oke, jangan marah-marah dulu. Makasih ya. Oh. Udah, Pe, kagak usah sedih. Kan kerudungnya udah ketemu. Itu kan juga salah mak lu, bukan salah lu. Kok Entong bisa tahu sih? Iya, kan Entong pakai kacamata rahasia. Kacamata rahasia bisa tahu rahasia orang. Dia bisa tahu rahasia gue. Wah, enak dong kalau kita punya kacamata rahasia kayak punya Sintong. Bener. Kita bisa tahu rahasia orang lain. Lah, ngomong-ngomong lu tahu nggak belinya di mana? Pasar Glodok kali ya. Kalau begitu, gue mau beli 5. Ah, gue minta aja dari lu. Lu dari dulu minta mulu. Ah, namanya sama temen. Bos, si bos udah tahu belum gosip terbaru? Apa? Si Entong entu punya kacamata rahasia. Apa lu kata demek? Kacamata rahasia? Ah, ada-ada aja. Gua kagak percaya kalau si Entong punya kacamata rahasia. Bos, tuh si Entong tuh. Tanya aja, tanya. Tolong. Berarti lu, apa bener kacamata yang lu pegang itu kacamata rahasia? Iya, Met. Ini namanya kacamata rahasia. Sekarang lu tebak rahasia yang lagi gua pikirin. Jangan asal ngomong aja lu. Iya, bener tuh. Ayo, Tang. Biar si Memet tahu tuh kehebatan kacamata lo. Ya dah. Oh, boleh. Ngomong lu. Enak banget nih kayaknya roti. Mumpung agak ada mamake, gua makan. Mamake cuma Oke. Denen, roti ini mamake garis siji. Padahal akeh banget siji. Siapa mending juga malingnya? Pasti Memet. Ya ilah mamake. Memet nggak mungkin ngambil. Dikira Memet tikus apa ya suka ngeragotin makanan. Sumpah, busung yakin gola kokit. Iya mamake. Kia apa? Kia apa kia? Hah? Kia apa? Buktinya kia. Ada mana orang? Di mana? Bocah kok bandel tau ada Mamat, Memet sama-sama bandel ya? Hah? Tak balik anak Purwokerto ya? Aduh, si Mamat ya? Hah? Ampun, jangan di Purwokerto lagi. Makan di sini. Nah, di sini. Ya udah mana kayak warisan. Pelit. Masa Memet dibalikin ke Purwokerto? Males. Mendingan Mamat. Udah, main. Apa lo senyum-senyum aja tengah-tengir? Tahu, Memet. Pantesan aja memakai marah sama lu. Makanannya mamake, lu embat juga kan? Emang bener, Bos. Kagak. Diam. Yaudah, kalau gitu Entong pulang dulu ya. Mau kemana lo? Tahu. Asal pergi. Emang kenapa, Met? Pinjemin kacamata yang lo pegang ke gue. Jangan, Met. Kacamata ini nggak boleh dipakai sama sembarangan orang. Lu mau minjemin ke gue apa kagak? Wah, berarti nantangin gue lo. Memet gue. Ribut aja nih, Pade. Ngapain nih? Ngapain, Met? Hah? Gangguin Entong lagi lo? Kagak, Pak Ustadz. Memet cuma mau minjem kacamatanya si Entong. Iya, bener. Oh, masalah kacamata begituan aja lo ribut. Iya. Yeah. No di pasar banyak no cengdem tuh. Ih, lu cari tempat lain tuh no. Lu bawa nih teman-teman lu pada ya. Sebelum gua marah nih. Ye, Pak Ustadz. Bukannya sekarang Pak Ustadz lagi marah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Entong main tak umpet yuk. Main tak umpet? Ayo. Kapan ngumpet duluan ya? Atau ngumpet di sana aja ya. 1, 2, 3, 4. Kapan ngumpet di sini ah? Udah. Tong, Tong, Tong. Apa, Mak? Sini buruan. Bang Entong di warung. Kapan di dalam dulu ah? Tong, lu tolong jagain warung bentaran ya. Emak mau angkat jemuran dulu. Emak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Itu kacamata yang lagi dihebohin itu ya, Tong ya? Apa benar tuh bisa ngelihat rahasia orang gitu? Iya dong, Pak Ustadz. Namanya juga kacamata rahasia. Coba lo pakai, lo pakai, lo pakai. Bener ya. Nah. Mana si Jamile? Waduh, padahal janjian di sini nih. Gak tahu tuh sama Jamile kenapa ya. Padahal belum lama ketemu, udah kepengen ketemu lagi, Gak ada habisnya kangen sama dia. Wah. Tuh roman-romannya sih dia tuh dari belakang. Gak apa-apa di sini gak ketemu, di sana kita ketemu. Jamile.